Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil mursalin, Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Qala al-musannif rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi ulumihi fid dharain. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Nerrossaghi hadis nomor 23, ya. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "At-tuhuru syatrul iman, walhamdulillah tamla'ul mizan, wa subhanallah walhamdulillah tamla'ani, au tamla'u ma bainas sama'i wal ard, was sholatu nurun." Was shadaqatu utawi sedekah. Was shadaqatu utawi sedekah iku burhanun dalil. Iku burhanun dadi dalil, dalil bukti. Dadi bukti. Jadi, sedekah. Sedekah nèka dadi bukti, dadi dalil bahwasanya orèng sè ghellem sedekah nèka adalah orèng sè samporna imanna. Sè maksud sedekah nèka kanto adalah ghi sedekah napa sè wajib jhughân sedekah sè sunnat. Sedekah sè wajib ghi zakat. Sedekah sè sunnat ghi sedekah-sedekah biyasa kassa sè tojjhuna nyarè ghânjhârân dhâri ngarsana Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, dhâddhi orèng sè ahli sedekah nèka dhâddhi bukti, dhâddhi dalil bahwasanya orèng ka'dinto adalah orèng sè samporna imanna. Dhâddhi ghu-lagghu bâdâ neng dina kiamat, katèngal pon orèng nèka pon. Oh, arèya orèng ahli sedekah, arèya tandhâna. Dhâddhi, bâdâ bukti, bâdâ tandhâ, bâdâ tandhâ. Nanti orèng sè sedekah nèka, makalowar sedekah nèka, sè arep adalah ghânjhârân. Bân ghânjhârân nèka ta' bisa èkatèngalè dâri dhunnya, Pak. Ghânjhârân nèka bisa èkonèng ghu-lagghu bâdâ neng akhèrat. Ghi ghânjhârân ka'dinto sè nyebâbbhâghi kaulâ sareng panjhennengngan ka'dinto ghu-lagghu bâdâ neng sowarghâ, tèngghi ta' tèngghina dârâjhâddhâ. Mon ghânjhârânna bânnya', ghi tèngghi dârâjhâddhâ bâdâ neng ngarsana Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, jhughân èdhâbuwâghi orèng sè ahli sedekah nèka, nèka bisa èkaonèngè ghu-lagghu neng arè kiamat nèka. Karena bâdâ tandhâna, bâdâ tandhâ, bâdâ tandhâ, bâdâ ciri-ciri. Oh, rèya orèng ahli sedekah, rèya. Bâdâ tandhâna. Maka ta' parlo ètanya'aghi pon orèng ahli sedekah nèka ghu-lagghu neng akhèrat nèka. Ta' ètanya'aghi, "Ayo, pèssèna kakè, dhunnyana kakè ghâbây apa?" Ta' osa pon, karena la jelas. Karena la jelas harta bendana pèssèna èangghuy sedekah ghâbây nyarè ridhona Allah, ghâbây nyarè ghânjhârân dhâri ngarsana Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mon orèng sè ta' ahli sedekah, ètanya'aghi, "Ghâbây apa kakè bi' engko' bherri' dhunnya? Bherri' harta benda ghâbây apa?" Lah, mon takalèro, èghâbây sè nè-bânnè, ta' ghâbây nyokkorè nè'matta Allah, ghi pamaso' dâ' ka naraka. "La in syakartum la azidannakum." Mon kakè nyokkorè dâ' tang nè'mat, ca'na Allah, ètamba nè'mat bi' engko'. Ètamba, èdhâddhiyâghi orèng ahli sowarghâna Allah Subhanahu wa Ta'ala. Artèna nè'mat nèka èsokkorè èangghuy sè bhendher, èangghuy sedekah, èangghuy nafakaè ana' binè. Nah, nèka. Ya, mon, "Wala in kafartum inna adzabi lasyadid." Mon kakè kofar tentang nè'mat, èberri' nè'mat, ta' èghâbây dâ' ka kabhâghusân, ta' èghâbây sedekah, ta' èghâbây kalowar zakat, ta' èghâbây haji, ta' èghâbây ibadah sè laèn, tapè èghâbây maksiat. Berarti kofar dâ' ka nè'mat Allah. "Inna adzabi lasyadid." Sedangkan tang sèksa rèya ghu-lagghu neng akhèrat rèya, wah, bângèt. Peddhi, nyakè'aghi. Makana orèng sè ahli sedekah nèka termasuk tandhâna orèng sè salamet bâdâ dhunnya ngantos dâ' ka alam akhèrat. Nah, dhâddhi, napa, fadilah sedekah nèka bânnya', Pak. Keterangan neng hadis nèka bânnya'. Di antaranya Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam adhâbu, "Tadarakul ghumuma wal humuma bis sadaqat." Mon panjhennengngan andi' sossa, andi' kasossahan, andi' kasompekan, sodako. Mara sodako, èlang sompekan. Kanjeng Nabi sè dhâbu nèka. Allah bhâkal ngèlangè dâ' bahayana, bân Allah bhâkal nolongè manabi panjhennengngan èancam moso, misal lagi. Sodako sampèyan. Maka Allah bhâkal ngèlangè bahaya dâri moso ka'dinto. Jhughân èsebbhuttaghi bâdâ sèttong hadis, Ghustè Kanjeng Nabi adhâbu, "Alaika bis-shadaqah, fa inna fiha sitta khisalin, thalathan fid dunya wa thalathan fil akhirah." Dhâbuna Kanjeng Nabi, "Pasegghut sodako. Netteppè sodako, bâdâ andi' sè kadhi sodako. Walaupun sakonè' ta' ponapa sodako sebetulnya. Sodako, Bang. Karena neng dâlem sodako nèka bâdâ ennem parkara. Sè ka'emma ennem parkara nèka sangat ngontongaghi dâ' kaulâ sareng panjhennengngan sebagai orèng Islam sè ahli sodako nèka bâdâ è dhunnya ngantos ka alam akhèrat, ngontongaghi. Sè partama, ngontongaghi bâdâ è dhunnya. Kaangghuy orèng sè sodako nèka. Sè nomer tello', ngontongaghi ghu-lagghu bâdâ neng akhèrat. Nah, parkara sè ngontongaghi bâdâ è dhunnya, èngghi ka'dinto napa? Orèng sè ahli sodako nèka fatazidu fi rizqi. Orèng sè ahli sodako nèka, Pak, rejekkèna ètambâi sareng Allah, Pak. Ta' korang, bhunten. Ta' korang. Orèng sè ahli sodako nèka ta' korang. Dhâddhi Kanjeng Nabi dhâbu, "Ma naqasa malun min shadaqatin bal yazdad, bal yazdad." Ta' korang harta benda sè èsodakoaghi nèka. Ta' korang, coba Kanjeng Nabi. Bal yazdad, bal yazdad. Bahkan atamba, atamba, atamba. Keuntungan sè partama nèka bâdâ è dhunnya. Sè nomer dua, wa tukatsirul mal, bân mabânnya' dâ' ka harta benda. Tambah soghi sampèyan. Ta' kèra tambah malarat. Ta' kèra tambah malarat. Orèng ahli sodako tambah soghi. Buktèna Bu Nyai Lulu nèka, oh, sodako nèka luar biasa. Enten ta' tadâ' dhunnyana. Nah, nèka terbukti dhâbuna Kanjeng Nabi, "Ma naqasa malun min shadaqatin bal yazdad, bal yazdad." Ta' korang. Justru tambah, tambah, tambah. Nah, nèka. Sè nomer tello', kauntungan sè bâdâ è dhunnya, èngghi ka'dinto wa ta'murud diyar. Ah, compo' nèka barokah, Pak. Compo'na orèng sè ahli sodako nèka barokah compo' nèka. Makmur, artèna barokah. Mon barokah dâ' remma? Iyâ, matennang, Pak. Orèng sè bâdâ è dâlem compo' nèka ibadana tennang, senneng ibadana, ta' males ibadah, sobung tokaran. Kabbhi sè bâdâ è compo' nèka ahli ibadah kabbhi. Nèka barokah. Nèka, napa, faedah sè terjadi bâdâ neng attas dhunnya. Kaangghuy orèng sè ahli sodako. Sè nomer tello', sè tello' bâdâ neng akhèrat. Èngghi ka'dinto napa? Orèng sè ahli sodako nèka fatasturul aurat. Mon panjhennengngan andi' cacat, ya, ètotop ghu-lagghu neng akhèrat, ya. Ètotop, manabi sampèyan andi' kasalahan, toman ngalakonè dhusa, artèna dhusa panjhennengngan èsapora, Pak. Mon orèng ahli sodako nèka luar biasa sodako nèka. Bisa notopè dâ' ka aurat ghu-lagghu bâdâ neng akhèrat. Sè nomer tello' napa? Wa tasiru dhillan fauqa ra'si. Ghu-lagghu nèka, Pak, bâdâ neng akhèrat nèka panas, Pak. Adâ' naong-naongan, adâ' kabungka'an neng akhèrat, adâ' kacoppo-coppoan, panas. Sampè' pello nèka sampè', aduh, sampè', anu, napa? Satengnga bhâdhân nèka, Pak, dâ' bhâdhân, Pak. Tapè orèng sè ahli sodako, Pak, èberri' naongan, Pak. Cellep ghu-lagghu orèng ahli sodako bâdâ neng akhèrat, bâdâ neng mahsyar nèka. Sè nomer tello' napa? Wa tasturu minan nar. Nah, nèka sè palèng penting. Orèng sè ahli sodako nèka, Pak, jhângan maso' naraka nèka ètotop sodako nèka, Pak. Buru maso' dâ' naraka nèka. Mon buru maso' naraka, maso' dimma? Ya maso' sowarghâ. Tadâ' pèlèyan polè, pon, Pak. Mon pon sapa sè neng matè nèka tadâ' pèlèyan polè. Sowarghâ otabâ naraka. Nah, mon orèng ahli sodako, ètotop. Tapè ya, sodako to pas ta' solat, Pak. Yang solat nèka sè palèng penting, ya. Artèna, jhâ' sampè' nèngghâllaghi sè wajib. Tapè, mon ngalakonè sodako sè sonnat nèka, Pak, nah, nèka. Bisa nutup bâng-labângnga naraka. Nah, nèka kaontonganna orèng ahli sodako. Bân polè bâdâ sèttong riwayat, orèng sè ahli sodako nèka manabi asodako è bâkto abân otabâ è bâkto malem, maka orèng ka'dinto bhâkal èjâgâ sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Orèng nèka, orèng sè sodako è arè nèka, Pak, umpama mangkèn bâdâ orèng sodako neng arè mangkèn nèka, orèng nèka ta' kèra matè kennèng nga'-sengnga' nèka, ta' kèra èsengnga' kala, ta' kèra èkèkè olar, enten ta' kèra, Pak. Pastè parèng salamet sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Otabâ ta' kèra matè kennèng karobbhuwân. Ta' kèra matè kennèng karobbhuwân napa nèka? Bângonan, enten ta' kèra, kaju ta' kèra. Mon orèng sodako. Otabâ matè dâdâ'ân. Lah, mon bâdâ orèng marè sodako, mè' karobbhuwân kaju, otabâ matè dâdâ'ân, ya mungkin sodakona ta' ikhlas, ya. Kan sè èkarebbhâghi nèka sodako sè bhender, sè ikhlas. Bân sè sodako nèka, sè sodako nèka dâri bhârâng sè bhender. Ya, nèka. Sampè' luar biasana sodako nèka. Bâdâ dhâbuna Makhul At-Tabi'i nèka dhâbu sanèka. Mon bâdâ orèng mukmin ajiyâ sodako, maka naraka jahannam nèka mènta èdin dâ' ka Allah. Mènta èdin dâ' ka Allah, asojud, asokkor, sojud sokkor dâ' ka Allah. Karena orèng ka'dinto èslamettaghi maso' dâri naraka jahannam. Lho, nèka. Nèka artèna orèng sè ahli sodako nèka ta' bhâkal maso' dâ' ka naraka jahannam. Nèka. Bahkan dianjurkan, ghi, kaangghuy manossa, kaangghuy kaulâ sapa sè ka'dinto, ghi, ka'dinto mabânnya' sodako. Èanjurraghi mabânnya' sodako nèka. Bân ta' ollè tako' fakir, Pak. Oh, kok mon sodako dhâggi' fakir, kok ta' ollè. Jadi dianjurkan bânnya' sodako, bân èanjurraghi jhâ' sampè' tako' dâ' ka fakir. Jhâ' tako' fakir, Pak, mon sodako nèka, Pak. Karena Allah Subhanahu wa Ta'ala ka'dinto pastè bhâkal ngèntè. Mon pas sodako pastè èghântè'è sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bahkan bâdâ riwayat, napa, selagi, napa, arè nèka terbit, ghi, maka dua malaikat nèka bhâkal dâteng dari dua arah. Dari dua arah, malaikat nèka pas lok-olokan, artèna adu'a. Adu'a dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala, yaqulani, "Allahumma ajjil li munfiqin khalafa." Ya Allah, parèngè dhuli ghântè'è, ya Allah, orèng sè sodako nèka. Nèka bân arè nèka malaikat duwâ' nèka, Pak. Dâri segala dua, dâri dua penjuru nèka adu'a sanèka dâ' ka Allah, "Ya Allah, dhuli ghântè'è orèng sè marè sodako nèka, ya Allah." Lah, sè ta' nyaman saterrossa nèka. "Wa li mumsikin talafa." Tapè orèng sè ta' ghellem makalowar sodako nèka parosak, ya Allah. Patadâ' dhunnyana, ya Allah. Nah, nèka. Makana orèng ahli sodako nèka pastè atamba, atamba, atamba. Nah, nèka. Bahkan bâdâ carèta nèka, Pak. Bâdâ carèta. Bâdâ carèta sanèka, bâdâ sebagian ulama nèka andi' amat, andi' budak, andi' haddam, ghi, andi' ladin, peladin, ladin atau orèng aladin, haddam, amat. Haddam nèka pas ngabâi adonan jhâjhân, ngabâi jhâjhân ghi' adonan asa. Èodhek. Nah, ghi' ta' marè, ghi' ta' èmassa', ghi' ta' èghuring asa. Ghi' ta' èopen, èsabâ'. Pas akhèrra amat ghellâ' nèka kalowar, parlo ngobângè gas. Jaman mangkèn gas LPG lah, ya. Mon jaman dhimèn mungkin kaju. Parlo ngabâi roti nèka. Karena ghi' adonan ghi' durung dhâddhi roti. Ampon, amat nèka kalowar dâri compo'na ulama nèka. Begitu amat nèka kalowar, pas bâdâ dâteng orèng ngemmès dâ' ka ulama nèka. Nyo'on, mènta, mènta, mènta. Adâ' polè sè èbâghi, ta' andi' ponapa polè ulama nèka. Akhèrra adonan jhâjhân ghi' ta', roti ghi' ta' marè, sè èbâghi nèka, èbâghi kabbhi. Èbâghi kabbhi. Èparèngè sadhâjâ. Empon, Marè bâgi nyèngghâ sè ngemmès nèka pas dâteng. Amat ka orèng binè' nèka, haddam binè' nèka. Dâteng pas nyarè'èn, "Dhu, kemma adonan jhâjhân, mè' tadâ', yâ? Kemma?" Maka ngoca' ulama nèka, haddam nèka, "Wano, èkèbâ'aghi orèng bi' ko'. Orèng jâ mè' dhuli ngabây roti." Padahal bânnè, padahal èbâghi orèng nèka. Èbâghi tokang ngemmès nèka, èkabâlâs nèka. "Enjâ' ano èkèbâ orèng mè' dhuli marè roti jâ. Ngabây nyoro orèng ko' ngabây roti jâ. Mè' tamba bânnya' hasèlla." Èkabâlâs nèka. Akhèrra ngoca' ano nèka, haddam nèka. "Eh, tuan," kan tuan, bos nèka. "Tuan, bos. Adâ' polè sè èdhâ'âr, karè roti nèka tok sampèyan nèka. Mè' pas èkèbâ'aghi orèng, enga' ta' dâteng nèka, ta' dhâddhi rotina jâ. Adâ' polè sè èkakan." "Oh, dâ' iyâ, enjâ' tenang-tenang. Marè dâteng, marè nèka." Subhanallah, Pak, ta' abit. Dâteng orèng ta' èkennal. Ngèbâ talam rajâ, èssèna roti bânnya', bân èssè dâging rotina nèka. Lho, nèka. Dhâddhi langsung èghântè'èn bi' Allah, Pak. Padahal ghellâ' ghi' robâ adonan ghellâ' nèka. Èbâghi dâ' orèng ngemmès nèka. Nèka langsung èghântè'èn sareng Allah. Bâdâ orèng marèngan roti satalam rajâ, roti bân dâging. Wah, nèka. Èghântè bi' Pangèran. Makana jhâ' man-èman mon sodako nèka pastè èghântè sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Èdhâbuwâghi bahwasanya Iblis bân ana' buwâna nèka, bân kanca-kancana nèka, nèka ta' toman bhunga, ta' toman bhunga kecuali manabi bâdâ kejadian tello' nèka. Ma Iblis, ana' buwâna nèka mon bâdâ orèng maksiat, bhunga, bhunga. Tapè palèng bhunga mon bâdâ kejadian tello' nèka. Sèttong, mon bâdâ orèng mukmin, orèng padâ Islama, salèng matè'èn. Bâdâ orèng Islam matè'èn orèng Islam. Misal bâdâ orèng Islam nyèhèr orèng Islam, kan matè'èn kèya nyèhèr. Ta' kodhu matè'èn jhujhu matè'èn, nyèhèr jhughân matè'èn. Orèng Islam matè'èn orèng Islam, wah, nèka senneng Iblis nèka. Mon bâdâ orèng Islam matè'èn orèng Islam, wah, senneng sara Iblis nèka. Cè' sennengnga sara. Sè nomer duwâ', èngghi nèka mon bâdâ orèng matè, matè kafir. Orèng murtad, orèng asal Islam pas murtad, keluar dari Islam, matè. Wah, senneng orèng anu Iblis nèka, senneng. Sè nomer tello', sè palèng èsenneng Iblis èngghi ka'dinto apa? Mon bâdâ orèng neng atèna nèka bâdâ tako' fakir. Tako' fakir. Bâdâ orèng Islam tako' fakir. Asodako tako' fakir. Lho, nèka neng sennengnga Iblis nèka. Neng sennengnga Iblis. Makana Iblis palèng ta' senneng, Pak, palèng benci mon bâdâ orèng Islam nèka asodako. Karna sodako nèka ghânjhârânna rajâ bân nyebbhâbbhâghi orèng ka'dinto ta' bhâkal maso' dâ' ka naraka, tapè bhâkal maso' dâ' ka sowarghâna Allah Subhanahu wa Ta'ala. Oh, palèng ta' senneng Iblis sè ngobâ orèng sodako, Pak. Sampè' bâdâ carèta nèka. Bâdâ sebagian penceramah, ghi, orèng ceramah dakwah nèka. Nèka tempat nèka ceramah bâdâ di masjid. Kèyaè nèka sè ceramah nèka ngoca' sanèka, "Idza arada ar-rajulu ayatasaddaqa, atahu sab'una syaitanan, fayata'allaquna biyadaihi wa rijlaihi wa qalbihi, wa yamna'unahu minas shadaqah." Nah, kèyaè nèka ngoca' sanèka, "Mon bâdâ orèng ngarebbhâghi sodako, orèng Islam asodakowa, maka bhâkal dâteng 70 sètan dâ' orèng nèka." Lho, nèka, Pak. Mon bâdâ orèng asodakowa, bhâkal dâteng sètan 70. Parlo napa? Negghu'èn tanangnga sopajâ ta' sodako. Tanangnga tegghu'èn, "Jhâ' sodako." Sokona tegghu'èn, "Jhâ' sodako." Atèna tegghu'èn, "Jhâ' sodako." Lho, nèka, Pak. Sètan nèka dâri ta' sennengnga dâ' ka orèng sodako. Kèyaè nèka pidato nèka, maka orèng sè hadir nèka neng masjid nèka pas ngoca' sanèka. Misalnya sampèyan kaulâ ya pidato sanèka, pas sampèyan ngoca'. Sampèyan ngoca' moro. "Tenang, Kèyaè. Ghulâ amatè'na 70 kiyaè nèka. 70 ulama, 70 sètan nèka. Tenang, Kèyaè, èpatè'na 70 sètan nèka. Kaulâ asodako kaulâ. Dhâbu sè nèka orèng nèka. Oh, ongghu ta? Ongghu, tenang pon. Siap kaulâ matè'na 70 sètan nèka. Ampon, akhirnya keluar orèng nèka dâri masjid. Keluar dâri masjid, palèman dâ' compo'na. Palèman dâ' compo'na pas ngala' tas. Ngala' tas, kresek, ini apa? Apa namanya, Mas? Badannya padi ke sana, apa namanya? Sak, ya. Ngala' sak, tas. Oh, bherrâs èbâddhâin kabbhi, pon. Bherrâs. Pas tas èssè'è pèssè. Ya, kumpul lagi, pon. Asodakoa. Parlo asodakoa. Empon. Bhâreng èkèbâ keluar dâri masjid, keluar dâri compo' dâri masjid. Pas binèna katèla'. "Apa jâ?" Tan binèna. "Enjâ' anu, bhâreng anu." "Enjâ' apa jâ?" Ternyata ètengngaè bâdâ bherrâs, jhâghung, pèssè. "Èkèbâ kamma rè?" "Anu, lè' engko' sodako, lè' engko' anu." "Ta' osa." Enjâ' engko' toko jur. Akhir tokaran, Pak. Mungkin sè binè' lempo, Pak. Rajâ ngara, sè lakè' kènè'. Otabâ toman mara latihan silat ngara. Kala sè lakè' nèka, Pak. Abuwâng kala, akhirnya empon jumpa kabbhi, burung sè sodakoa. Palèman, bâli polè ka masjid. Ta' ngèbâ pa-napa. Empon, palèman, abâli polè ka masjid. Ètanya'aghi bi' kiyaèna. "Dâ' remma, kemma ollèna, jhâ' kakè amatè'na 70 sètan?" "Anu, Kèyaè. Mon sètan 70 nèka bi' kaulâ pon èpatè'è kabbhi, kaulâ mennang kaulâ pon, Kèyaè." Lah terros, mènta hasèl. "Lah nèka, kaulâ akèkèt bi' emma'na sètan 70 nèka kala kaulâ, Kèyaè." Dhâddhi, mon bâdâ orèng binè' nèka menghalangi orèng lakè' sodako, Pak, berarti nèka emma'na sètan 70 nèka. Masya Allah. Nga' nèka, berarti nga' nèka sètan ya, Pak. Mon bâdâ orèng sodako, bu, èlang-lang, Pak. Èlang-lang. Tapè ghi nèka, sè lebbi jahat nèka emma'na sètan nèka, ghi. Mator bhâi nèka tadâ' emma'na sètan nèka, ghi. Amin, Allahumma amin. Masya Allah. Nah, nèka, makana, ampon, sè manèma sodako, pastè èghântè sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, bahkan èsonnataghi, èsonnataghi kaangghuy manossa, èngghi ka'dinto nentowaghi dâ' ka sodako ka'dinto. Artèna manabi asodako nèka, Pak, tentowaghi. Jhâ' poko' berri' dâ' orèng, tapè tentowaghi. Mè' tamba rajâ ghânjhâr, tentowaghi bâgi dâ' ka orèng sè bhuto. Lho, mon sampèyan sodako dâ' ka orèng sè bhuto, Pak, ghânjhârra rajâ nèka. Wa ahlul khair, bân bâgi dâ' orèng sè bhâghus, Pak. Orèng sè bhâghus artèna ulama, orèng nyarè èlmo, parèngè nèka sodako nèka ghânjhârra rajâ. Ajhâ' poko' orèng èberri', pangamèn berri' bi' sampèyan, ya dhiddhi' ghânjhârra, Pak. Nah, nèka bâgi dâ' ulama, dâ' santrè. Mon polè manabi marèng nèka, mon palèng saè nèka kalabân sirri, kalabân rahasia. Nah, karena sodako sirri nèka lebbi bhâghus tèmbhâng sodako sè terang-terangan nèka. Nèka bâdâ keterangan dâri Imam Suyuti. Imam Suyuti ka'dinto adhâbu nèka, ghânjhârra sodako nèka bâdâ macem lèma'. Ghânjhârra sodako nèka bâdâ macem lèma'. Bâdâ macem lèma'. Dhâddhi, manabi kaulâ sareng panjhennengngan ka'dinto asodako dâ' ka orèng sè sehat, dâ' orèng sè sehat, maka èghânjhâr 10, Pak. Panjhennengngan manabi sodako dâ' orèng sehat, orèng biyasa, bânnè ulama, bânnè santrè, tapè orèng sè sehat. Nèka coma èghânjhâr 10, Pak. Ghânjhâr 10. Nah, terros manabi sodako dâ' ka orèng buta, orèng sè sakè' misalnya, otabâ orèng sè kennèng cobâ, orèng sè kennèng cobâ, cobâ napa bhâi, pokok cobâ, Pak. Sodakoè. Lah nèka ghânjhârra rajâ, Pak. Èghânjhâr kalabân 90. Ghânjhârra 90. Mon dâ' ka orèng sè buta, orèng sè sakè', otabâ orèng sè kennèng cobâ. Sè nomer tello', èghânjhâr kalabân ghânjhârân 900. Èghânjhâr 900. Nèka manabi sodako dâ' ka anu, napa, keluarga sè motowaghi. Keluarga sè motowaghi, otabâ tatangghâ sè motowaghi. Nah, nèka èghâjâr 900. Nah, terros sè nomer empa', èngghi ka'dinto èghâjâr kalabân 100.000. Èghâjâr kalabân 100.000. Nèka manabi asodako dâ' ka orèng towa duwâ'. Oh, sodako dâ' orèng towa duwâ' nèka rajâ, Pak. Ghânjhârânna 100.000. Sè nomer lèma', macem sè nomer lèma' èngghi ka'dinto èghânjhâr kalabân 900.000. 900.000. Nah, nèka manabi asodako dâ' ka orèng alim. Dâ' ghuru. Dâ' orèng alim nèka ghânjhârânna 900.000. Rajâ, Pak. Makana mon bisa ètantowaghi. Tapè ghi ajâ' dâ' orèng alim, mon bisa parata padâ. Tapè mon toro' rajâ ghi nèka, dâ' ka ulama nèka. Sanèka. Dhâddhi, sodako sirri nèka luar biasa, Pak. Mon bisa sodako nèka kalabân sirri. Ajâ' terang-terangan. Lebbi rajâ mon sodako sirri nèka, Pak. Ghânjhâr. Ya pon Kanjeng Nabi, sodako sirri, sodako sirri tutfi'u ghadabar Rabbi. Sodako sirri nèka bisa nyebabaghi napa? Misalnya Allah nèka bhendhu nèka moro sabbhâr ya, Pak. Ngubur sè bhendhu. Nah, nèka. Nah, nèka. Pon. Nah, saterrossa, dhâbuna Ghustè Kanjeng Nabi napa? "Was-sabru diya'un." Was-sabru utawi sabar. Was-sabru utawi sabar iku diya'un, padhâng, bercahaya, padhâng. Iku diya'un, padhâng, bercahaya. Dhâddhi, orèng sè sabbhâr nèka, Pak, nèka bercahaya, Pak. Bâdâ è dhunnya, Bos, bercahaya, Bos. Aku neng akhirat tambah lebih bercahaya polè. Terang, jelas, orèng-orèng sè sabbhâr. Sabbhâr nèka dâlem sabbhâr nèka. Sabbhâr nèka artèna bhender sabbhâr nèka ngètek tok sanèka, Pak. Bhender, dem-salendemmen nyaman ngètek tok nèka, Pak. Sabbhâr nèka artèna mon kennèng bâlâ asa sabbhâr, ta' ngrongong. Mon èkoca'è orèng ta' abâles, nèka sabbhâr nèka, Pak. Tapè mon haqqullah, ya ta' ollè sabbhâr, Pak. Mon Qur'an èhina, ya jhâ' sabbhâr, jhâ' ngètek, sampè' kodhu ngoca'. Mon Islam sè èhina kodhu ta' ngètek, kodhu ngoca', kodhu koca'è orèng nèka. Mon Nabi Muhammad èhina, ta' kennèng ngètek, Pak. Mon ngètek nyamana dem-salendemmen nèka bhender sabbhâr nèka. Sabbhâr nèka. Nah, nèka. Ats-tsabatu 'alal kitab was sunnah. Sabbhâr nèka artèna sabbhâr ngalaksana'aghi parènta-parèntana Al-Qur'an. Sabbhâr ngalaksana'aghi parènta-parèntana Ghustè Kanjeng Nabi. Lah nèka. Berarti, sabbhâr nèka gini kan, mon kennèng bâlâ nèka, misalnya kennèng bâlâ, kennèng ujian apa, nèka sabbhâr bil adab, tetep kalabân tata krama, ta' pèsowan. Nah, kennèng bâlâ, mungkin ta' ngrongong, tapè pèsowan ya. Bhender sabbhâr ya, mana nèka? Bhender sabbhâr. Jadi, sabbhâr nèka artèna ta' buru daripada takdir. Misal, bâdâ orèng, "Coba, Dok, sakè', Dok." Takdir dâri Pangèran, èberri' sakè' terros. Èberri' takdir dâri Pangèran malarat, ta' ghellem ghi-soghi. Akhirnya buru dâri takdir, wis lah. Engko' odi' bâdâ dhunnya adâ' lakona rèya. Adâ' iyâ malarat, sakè', tok bunuh diri, lah, nèka. Bhender sabbhâr nyamana nèka, Pak. Mon sabbhâr nèka terros. Iyâ, arèya dâri Pangèran kok tetep sabbhâr. Iyâ, sè nyebbhâbbhâghi engko' rèya, èangka' dârâjhât sareng Allah. Lah, nèka orèng sè sabbhâr nèka. Nah, nèka. Bân polè, tetep ngalakonè ibadah, walaupun sakè', nyello cèthak, bhâreng, ta' males tetep ibadah. Sakè' bhâreng nyello cèthak, tetep berjamaah. Sakè' nyello cèthak, tetep ngajhi. Nyello cèthak, tetep hadir haul. Tapè sè sakèrana bahaya, ta' bahaya'aghi, Pak. Mon sakèrana ghi sampèyan geblak bâdâ tengnga jhâlân, jhâ' mangkat, Pak, ngarepotè orèng ghi sampèyan, Pak. Èngghi, mon karo nyolo cèthak, ta' nyambhugngaghi anu, mangkat, pon. Nah, dhâggi' ngajhi geblak ya, tapi ta' apa-apa kèya, tapi. Sanèka. Dhâddhi, mon kennèng musibah, nèka sabbhâr. Nah, nèka. Jhughân sabbhâr daripada larang-larangnga Allah. Bi' Allah ta' ollè maksiat, sabbhâr. Terro maksiat, sapa sè ta' terro? Sè rèng kaulâ sè andi' nafsu. Apa ya sabbhâr, jhâ' ta' maksiat kok, tako' kok. Sabbhâr. Bâdâ ca-kancana sampèyan entar dâ' diskotik, entar dâ' karaoke. Terro pas sampèyan. Jhâ', jhâ', jhâ'. Sabbhâr kok, kodhu kowat kok, ta' neng noro' jiyâ. Dhâggi' kok dhâddhi orèng sè èmorkaè Allah, jhâ', jhâ', jhâ'. Nah, nèka orèng sabbhâr nèka. Jhughân sabbhâr dâ' ka syahwat. Manabi syahwat terro dâ' orèng binè' laèn sè binè'-binè', èlabât. Jhâ', jhâ', jhâ'. Engko' mon sampè' noro' tentang syahwat rèya, akhèrra engko' dhâddhi orèng sè durhaka. Dhâddhi orèng ahli neraka. Jhâ', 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 sabbhâr kok. Nah, nganè ya. Nah, nèka orèng sè sabbhâr. Nah, orèng sabbhâr nèka, aku paddhâng bâdâna sowarghâ nèka, Pak. Bâdâna akhèrat ka paddhâng. Paddhâng kalabân nur Allah, kalabân nur Allah, karna ampon ngalaksana'aghi parènta-parèntana Allah, ngalaksana'aghi dâ' ka pitodhuna Allah, bân nyauwèn dâ' ka napa, jhâlân kahinaan. Ta' ngalaksana'aghi apa, ta' ngalakonè maksiat, ta' melanggar dâri napa sè èlarang sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala, nèka. Sè maksud kalabân sabbhâr nèka. Mon adâ' pa-apa ngètek to, ya bânnè sabbhâr nèka, dem-salendemman nyamana nèka. Nèka. Dhâddhi, orèng sabbhâr nèka paddhâng, aku neng akhèrat nèka paddhâng. Paddhâng. Sabbhâr ngalakonè taat. Tettep sakè', tettep berjamaah, tettep sholat. Sabbhâr dâri kemaksiatan, ta' ngalakonè maksiat. Nah, nèka paddhâng, akhèrra atèna parèng paddhâng sareng Allah, jembhâr atèna nèka. Atèna paddhâng, bâdâ dhunnya nèka paddhâng, bâdâ akhèrat jhughân paddhâng. Hajâ tongghâlla orèng sè ngalakonè kemaksiatan. Tèngalè orèng sè ahli maksiat nèka, Pak. Kemaksiatan nèka ngalabâtè dâ' ka atèna, Pak. Orèng sè ahli maksiat nèka petteng atèna, sompek. Tèngalè para orèng sè ahli maksiat nèka. Sompek, Pak, petteng atèna nèka. Nah, nèka. Jhughân bâdâ Ghustè Kanjeng Nabi adhâbu, "Anna man sabara 'alal ma'siyah yuktabu lahu tsalatsu mi'ati darajat." Jâwâb Kanjeng Nabi, sapana orèng sè sabbhâr dâ' ka musibah, ghi. Ya, "Anna man sabara 'alal musibah yuktabu lahu tsalatsu mi'ah darajah." Sapana orèng sè sabbhâr dâ' musibah, manabi èkennèng musibah, sabbhâr. Nèka, Pak, ètolès ghânjhârân 300 derajat. Ghânjhârân 300. Orèng mon sabbhâr dâ' ka musibah. "Wa man sabara 'ala tha'at yuktabu lahu sittu mi'ah darajah." Nah, tapè sapana orèng sè sabbhâr dâ' ka ngalakonè ketaatan, sabbhâr ngajhi, walaupun males ngajhi, berjamaah, sholat, entar hol. Lah nèka, maka orèng ka'dinto ètolès napa? Ghânjhârân napa? 600 derajat. Sabbhâr ngalakonè dâ' ka ketaatan kan 600 derajat. Nah, sè palèng hebat nèka, Pak, ternyata sabbhâr anil maksiyah. Sabbhâr dâri maksiatan nèka. Ta' ngalakonè maksiat, enjâ', engko' ta' ngalakonè maksiat, enjâ', engko'. Makè engko' la cè' terrona sara. Cè' terrona sara dâ' orèng binè' jâ, tapè jâ, tapè binè tang binè'. Engko' cè' terrona sara, engko' mellè ajiyâ, tapè engko' ta' mampu. Engko' ta' ngèco', engko' enjâ', engko' tako' sè maksiat engko'. Lho, orèng sè sabbhâr dâri maksiat nèka, Pak, nèka ghânjhârânna napa? 109, ngghi, 109, ngghi. 109, ngghi, 109. Nèka luar biasa, Pak. 900, ngghi, 900 derajat. 900 derajat. 900 derajat, Pak. Orèng sè sabbhâr dâri ninggalaghi kemaksiatan ka'dinto. Luar biasa. Makana bâdâ nèka keterangan Nabi Musa alaihissalam nèka, ngghi. Nabi Musa alaihissalam ka'dinto toman adhâbu, mator dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala, "Ya Allah, pangghunân neng sowarghâ nèka sè palèng èkasennengngè panjhennengngan pangghunân sè kamma, ya Allah?" Maka Allah ajâwâb dâ' ka Nabi Musa nèka, "Pangghunân sè palèng èkasennengngè sè bâdâ neng sowarghâ iyâ jârèya Hadhiratul Qudsi." Hadhiratul Qudsi. Pangghunân sè nyama Hadhiratul Qudsi. Maka Nabi Musa ka'dinto mator ka Allah, "Man yuskunuha?" Sèra, ya Allah, sè mangghun bâdâ neng pangghunân Hadhiratul Qudsi nèka, ya Allah? Maka Allah ajâwâb, "Ashabul masaib." Ashabul masaib. Orèng-orèng sè sabbhâr mon kennèng musibah. Orèng-orèng sè kennèng musibah sabbhâr. Lah nèka pangghunna bâdâ neng Hadhiratul Qudsi. Nah, maka Nabi Musa mator polè dâ' ka Allah, "Ya Allah, man hum, sèra, ya Allah? Ashabul masaib nèka sèra, ya Allah?" Ternyata, Pak, sè maksud ashabul masaib nèka ghâmpang ternyata, Pak. Sèra, ya Allah? Maka Allah ajâwâb, "Alladzina idzabtalaituhum sabaru." Nah, nèka. Iyâ jârèya mon orèng bi' engko' èberri' bâlâ, orèng jâ sabbhâr. Lah jârèya, kennengnganna bâdâ neng Hadhiratul Qudsi. Nah, nèka sabbhâr, mon kennèng bâlâ, sabbhâr. Terros, "Wa idza an'amtu 'alaihim." Mon engko' aberri' nè'mat dâ' orèng jârèya, syakaru. Èberri' nè'mat, sokkor. Terros, "Wa idza asabathum musibah, qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Mon orèng jârèya kennèng musibah, pas orèng jârèya ngoca', "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Lah, jârèya tello' nèka, Pak. Orèng sè kennèng musibah sabbhâr, bân orèng mon èberri' nè'mat sokkor, mon orèng kennèng musibah ngoca', "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un," nèka pagghunna tèngghi bâdâ neng Hadhiratul Qudsi. Nah, nèka, pabiyasa nganèka. Pabiyasa nganèka, Pak. Nah, tapè saongghuna musibah nèka bânnè coma napa? Musibah tabra'an otabâ matè, nèka musibah. Bahkan bâdâ orèng matè kan, kalau sapasenna èsonnataghi maca, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Karena ka'dinto termasuk musibah. Tapè saongghuna musibah nèka bânnè nèka tok, Pak. Nèka bâdâ riwayat dâri Ikrimah. Ikrimah nèka toman mator ka Ghustè Kanjeng Nabi. Jadi, suatu ketika, dâmar neng dâlem Kanjeng Nabi nèka matè. Dâmar lampu neng dâlem Kanjeng Nabi nèka matè. Matè, maka Kanjeng Nabi nèka pas maca, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Matè lampu. Kanjeng Nabi maca, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Maka berarti matè lampu nèka termasuk musibah. Nah, maka Ikrimah ngoca' dâ' ka Kanjeng Nabi, mator ka Kanjeng Nabi, "Amusibatun hiya?" Kanjeng Nabi, masa' matè lampu nèka musibah, Kanjeng Nabi? Maka Kanjeng Nabi ajâwâb, "Na'am, dhu iyâ. Matè lampu jâ musibah. Kullu syai'in yu'dzil mu'mina fahuwa musibah." Apa bhâi sè nyakè'aghi dâ' ka orèng mukmin, sè ta' nyennengngaghi dâ' ka orèng mukmin, ajâ musibah. Anè kan? Musibah matè lampu jâ. Wa min dzalika su'u khuluqil mar'ah. Lah, termasuk akhlak jhubâ'ân binè. Mon sampèyan andi' binè, akhlakka jhubâ'. Nèka termasuk musibah nèka, Pak. Mon sampèyan binè sampèyan nyocot, akhlak jhubâ', nèka musibah. Bânnya' maca innalillah sampèyan nèka. Ngghi. Mon emma' nyocot, oh, innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Ngghi. Dhâddhi nyocot ma'-emma' nèka termasuk musibah. Bu, sapa ta' nyocot, Bu? Mon nyocot musibah kaduwâ orèng lakè' nèka, Bu. Mungkin ya. Nah, sanèka. Maka kadhi-kadhi to, kodhu sabbhâr sampèyan, Pak. Kodhu sabbhâr. Mon andi' embu'-embu' sè nyocot, sè musibah nèka kodhu sabbhâr. Coba bânnya' maca, "Innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Nèka bâdâ keterangan neng sèttong hadis, ghi. Setiap orèng lakè' sè sabbhâr dâ' ka jhubâ'na akhlakka binèna. Mon bâdâ orèng lakè' andi' binè nyocot. Nyocot, ngamokan, nempakan misal. Pas sabbhâr orèng lakè' nèka, maka a'thahullahu minal ajri mitsla u'tiya Ayyub. Maka orèng lakè' nèka èparèngè ghânjhârân, hajâ ghânjhârânna Nabi Ayyub. Nah, terros, mon bâdâ orèng binè' sabbhâr andi' lakè sè akhlakka jhubâ' lakèna, maka nèka jhughân èberri' ghânjhârân sè rajâ. Maka orèng binè' ka'dinto èberri' ghânjhârân sareng Allah, hajâ ghânjhârânna napa? Nah, Siti Asiyah binti Muzahim, binèna Fir'aun. Nah, nèka, mon sampèyan, Bu, lakèna kerrèng sampèyan sabbhâr, rajâ jhughân ghânjhârânna, Bu. Tapè tadâ' keterangan mon orèng binè' andi' lakè sè tambeng, sè nyocot, orèng binè' sabbhâr, dhâddhi bâli, tadâ'. Tapè mon keterangan mon bâdâ orèng lakè' andi' binè sè nyocot, sè akhlakka jhubâ', sabbhâr, bisa dhâddhi bâli, Pak. Kè sampèyan ta' onèng, ta' kersa sampèyan bisa dhâddhi bâli. Nah, karena, ya, pon dhâbuna Ali Al-Khawas nèka sangat didik, ya, daripada aulia, ya, kecuali wali, ya, dhâddhi bâli karena napa? Karena sabbhâr ollèna èsakè'aghi atèna bi' binèna. Jadi, mon bâdâ orèng andi' binè nyocot, sabbhâr sampèyan. Ètokolè, sabbhâr sampèyan. Bisa dhâddhi bâli, Pak. Kè sampèyan ta' onèng jhâ' dhâddhi bâli. Nah, bânnya' bâli-bâli sè dhâddhi bâli nèka, omom dhâddhi bâli. Ghi marghâ nèka sabbhâr dâ' ka ollèna èsakè'aghi orèng binè' nèka. Nèka bâdâ carètana nèka. Bâdâ carètana nèka, nèka bâdâ ba'dus sholihin, ngghi, orèng soleh. Nèka andi' kanca, andi' kanca orèng soleh. Ba'dus sholihin nèka andi' kanca orèng soleh. Nah, nèka ba'dus sholihin nèka pas ziarah dâ' kancana nèka, dâ' kancana sè soleh nèka. Setiap taon aziarah dâ' ka compo'na kancana nèka soleh nèka, sè soleh nèka. Empon. Mangkat ka kassa' dâ' kancana nèka ziarah, sèttong arè ziarah, pas adok-dok labângnga, dok-dok labâng, duk-duk labâng. "Assalamualaikum." Èkettok labângnga, maka binèna ngoca', ta' jawab salam, kan. Bang ngoca' binèna nèka, "Man, sapa?" Sanèka. Ajawab, "Oh, anu, ghulâ kancana lakèna sampèyan dâri dhisa kassa'." Ghulâ terro aziarah, kerrong ghulâ. Maka binèna ngoca', "Wah, adâ'. Adâ', kancana kakè tang lakè jâ tadâ'. Kalowar dâ' anu, dâ' alas nyarè kaju. Bân mandhâr moghâ Allah matè'è dâ' tang lakè jâ, dâ' kancana kakè, ta' bâli dâ' enna' la." Wah, jhubâ' sara, Pak. Colo'na luar biasa, Pak, iyâ. Waduh, bocah sabhârâng. Apa? Orèng lakè apa jâ? Sabhârâng, Pak. Akhirnya ta' abit, Pak. Dâteng kancana nèka. Dâteng. Dâteng dâri alas nyarè kaju nèka, dâteng. Pas ètèngalè, Pak, sareng orèng soleh nèka, kancana nèka ngèbâ kaju nèka, kajuna ta' èangka' dhibi', Pak. Kajuna nèka èangka' bi' macan, Pak. Wah, dâlem gawat, ya. Macan sè ngèbâ kajuna nèka. Wah, ca'èpon orèng, anu, ba'dus sholihin nèka. Wah, gawat tang kanca, ya. Nyarè kaju pas sè ngako' kajuna macan. Empon. Akhir buru dâteng, "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." "Ahlan wa sahlan." "Ayo, torè bulu, bulu, bulu." Èpalebbhu. Akhir èladhini dhibi' bi' sè lakè' nèka, Pak. Bi' lakèna nèka. Èladhini dhibi' parèng dhâ'âr. Sè binè' nyocot, "Woi, anu apa kan, na'? Wet meruwet. Lalè dhuli molè, ra." Empon. "Yâ, yâ, ta' osa èdingngaghi, pon, sabbhâr." "Oh, iyâ, iyâ." Empon, nèka pamit, pon. "Pon, kaki, bulâ pamit, ya." "Oke, oke, oke." Empon, pamit, polè, man. Taon polè, ziarah polè. Orèng ba'dus sholihin nèka, dâ' kancana sè soleh nèka. Dâteng polè, neddhâk polè, "Assalamualaikum." Laèn pon sè jawab nèka, Pak. Sè binè' nèka, "Waalaikumsalam." Alos jawabna. "Sèra panjhennengngan?" Oh, anu, kaulâ kancana lakèna sampèyan, kaulâ parlo aziarah. Oh, èngghi, dântè' dimma sakejjhâ' aghi' dâteng, ghi' nyarè kaju dâ' alas. Oke, dâteng, abit dâteng, Pak. Dâteng empon laèn, pon, Pak. Èpèkol dhibi' kajuna mangkèn, pon, ya. Kajuna ta' èpèkol macan, pon. Èpèkol dhibi'. Oh, panjhennengngan, Kèyaè? Iyâ, engko' kerrong, kok. Torè, torè, lagi, lagi. Empon èjamu. Sabinè sè nata'aghi, pon, Pak. Empon, ngomong-ngomong, abit-abit. Apa lèman pamit, pon. Lèman, pas durung lèman, èolok kancana sè soleh. "Napa, Kèyaè?" "Kakè sabbhân ko' sè kana', yâ. Ajâ kakè ma' hebat, kakè, yâ. Kakè nyarè kaju, sè mèkol kajuna bânnè kakè, tapè macan, ma' hebat, kakè. Satèya kamma macan, yâ?" Ca'èpon kèyaè nèka. "Sanèka, Kèyaè. Kaulâ terpaksa bi' Pangèran èberri' napa? Coba binè sè nyocot, sè nyakè'aghi atè. Ah, kaulâ sabbhâr, Kèyaè. Kaulâ sombong, tapè sabbhâr kaulâ. Akhèr kaulâ bi' Pangèran èberri' kalebbiyân bisa nundu'aghi macan nèka. Macan nèka norot dâ' kaulâ, tako' dâ' kaulâ, Kèyaè." "Sanèka, Kèyaè, lha mangkèn. Ah, binè kaulâ sè cerewet nèka matè, Kèyaè. Matè, abinè polè kaulâ teppa' binè sè soliha, Kèyaè, sè nyennengngaghi dâ' kaulâ. Akhèrra mangkèn macan nèka ta' tako' dâ' kaulâ, ta' norot dâ' kaulâ, Kèyaè." Lha nga' nèka, barang mangkana. Sampèyan mon terro dhâddhi bâli otabâ èkatako'è macan, nah, nyarè binè sè cerewet sampèyan, pasabbhâr sampèyan, insyaallah sampèyan. Nah, dhâddhi orèng hebat sampèyan, ngghi. Nah, kaulâ tèngghâl, nah, èkatako'è macan, Pak, yâ. Ngghi, naudzubillah min dzalik. Pon. Nah, saterrossa, dhâbuna Kanjeng Nabi napa? "Wal Qur'anu hujjatun laka." Wal Qur'anu utawi Al-Qur'an iku hujjatun, dhâddhi dalil, dhâddhi bukti. Laka, manfaati maring sira. Au alaika, utawa melarati ing atase sira, utawa melarati ing atase sira. Wal Qur'anu, utawi Qur'an iku hujjatun, dhâddhi dalil bukti, laka, manfaati maring sira, au alaika, utawa melarati ing atase sira. Nah, Qur'an nèka, Pak. Qur'an nèka bisa nyelamettaghi dâ' kaulâ sareng panjhennengngan, Pak. Bisa manfaat dâ' kaulâ sareng panjhennengngan, nyelamettaghi, dhâddhi dalil, dhâddhi bukti. Qur'an nèka bhâkal nyelamettaghi. Dhâddhi hujjah, bân bisa dhâddhi saksè bhâghus dâ' kaulâ sareng panjhennengngan. Oh, mungkin nèka, ya Allah, nèka ahli maca Al-Qur'an, ya Allah. Oh, nèka ta'zim dâ' kaulâ, ya Allah. Oh, nèka cinta dâ' kaulâ, ya Allah. Oh, nèka ngalakonè napa sè bâdâ neng Al-Qur'an, ya Allah. Lah, nèka. Bân jhughân tempat-tempat sè kennengngan ghâbây maca Qur'an nèka jhughân bisa dhâddhi buktè bâdâna kobhurân. Nyafa'atèn, Pak. Ollèna kaulâ sareng panjhennengngan molja'aghi dâ' ka Al-Qur'an, nèka jhughân manfa'atèn dâ' kaulâ sareng panjhennengngan. Manabi kaulâ ngamallaghi dâ' ka Al-Qur'an, ngamallaghi parènta-parèntana Al-Qur'an, bân nyaowè napa sè èlarang bâdâna Al-Qur'an, maka bhâkal nyafa'atèn Qur'an nèka, nyalamettaghi dâ' kaulâ sareng panjhennengngan. Nah, pètodhu-pètodhu kan bânnya' keterangan neng Al-Qur'an, pètodhu hidayah nèka. Maka kaulâ sareng panjhennengngan noro' hidayah pètodhu bâdâna neng Al-Qur'an, petunjuk-petunjuk dari Al-Qur'an, nasihat-nasihat Al-Qur'an èlakonè, maka manfaat dâ' kaulâ sareng panjhennengngan, kaulâ sareng panjhennengngan bhâkal èsalamettaghi sareng Al-Qur'an ka'dinto. Au alaika. Otabâ Qur'an nèka bhâkal bahaya'aghi dâ' kaulâ sareng panjhennengngan, nyelaka'aghi dâ' kaulâ sareng panjhennengngan. Bisa nyelaka'aghi, Pak, Al-Qur'an nèka dâ' kaulâ sareng panjhennengngan, Pak, sebagai orang Islam. Manabi kaulâ sareng panjhennengngan ka'dinto berpaling daripada Al-Qur'an. Ta' hormat dâ' ka Al-Qur'an, ta' ta'zim dâ' ka Al-Qur'an. Al-Qur'an èhina sampèyan ngètek. Lah, nèka bisa dhâddhi bahaya'aghi dâ' kaulâ sareng panjhennengngan, bisa nyebabaghi kaulâ sareng panjhennengngan ta' salamet. Bân kaulâ sareng panjhennengngan ta' ngamallaghi dâ' ka èssèna Al-Qur'an. Maka Qur'an nèka bisa nyaksè'è bahwasanya kaulâ sareng panjhennengngan ka'dinto adalah orèng sè cilaka. Orèng sè ta' salamet. Karna kosè panjhennengngan menentang dâ' ka Al-Qur'an. Karna kosè panjhennengngan nyia-nyia'aghi dâ' ka hak-hak Al-Qur'an. Semestèna Al-Qur'an ka'dinto èta'zim, èbâca kalabân tartil, kalabân teppa' makhraj. Kodhu èhormat. Pas kaulâ sè panjhennengngan maca dhân-bâdhân, lagu, maca Al-Qur'an, lagu rock misalnya. Nah, nèka ta' hormat, ta' ta'zim dâ' ka Al-Qur'an, ta' ngamallaghi dâ' ka èssèna Al-Qur'an. Maka mon nga' nèka, maka Al-Qur'an ka'dinto bhâkal dhâddhi saksè bahwasanya kaulâ sè panjhennengngan ka'dinto adalah orèng sè jhubâ', orèng sè ta' molja'aghi Al-Qur'an, orèng sè ta' ngamallaghi èssèna Al-Qur'an, sehingga akhèrra kaulâ sè panjhennengngan dhâddhi orèng sè ta' salamet, bâdâ dhunnya ngantos dâ' ka alam akhèrat. Èman, mangkana Al-Qur'an nèka ayo èbâca, èta'zim. Nah, sopajâ dhâddhi syafaat dâ' ka sè panjhennengngan. Sopajâ Qur'an ka'dinto ghu' nonton ngiring dâ' ka sè panjhennengngan, ègiring maso' dâ' ka sowarghâna Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sakèrana Qur'an ka'dinto nyaksè'è dâ' ka sè panjhennengngan bahwasanya ka sè panjhennengngan itu adalah orèng sè ahli Al-Qur'an, orèng sè cinta dâ' Al-Qur'an, sehingga ka sè panjhennengngan ègiring maso' dâ' ka sowarghâna Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, karena ka'dinto Sahal rahimahullah ta'ala ka'dinto adhâbu, "Alamatu hubbillah hubbul Qur'an." Tandhâna orèng ka'dinto cinta dâ' ka Allah adalah hubbul Qur'an. Orèng mon cinta dâ' ka Al-Qur'an, berarti orèng ka'dinto ongghuwân cintana dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. "Wa alamatu hubbil Qur'an hubbun Nabi." Bân tandhâna orèng ka'dinto cinta dâ' ka Al-Qur'an adalah hubbun Nabi, cinta dâ' ka Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. "Wa alamatu hubbin Nabi sallallahu alaihi wasallam hubbus sunnah." Bân tandhâna orèng ka'dinto cinta dâ' ka Ghustè Kanjeng Nabi adalah cinta dâ' ka kasonnat-sonnatta Ghustè Kanjeng Nabi. Pakai siwak, ngangghuy surban, imamah, sholat berjamaah, islah bainan nas, ngrukunaghi manossa. Ngrukunaghi manossa termasuk sunnah Kanjeng Nabi. "Wa alamatu hubbiha," bân tandhâna cinta dâ' ka sunnah, èngghi ka'dinto adalah hubbul akhirah, cinta dâ' ka akhirat. Cinta dâ' ka akhirat. "Wa alamatu hubbiha," bân tandhâna cinta dâ' ka akhirat, èngghi ka'dinto bughdud dunya, benci dâ' ka dhunnya. "Wa alamatu bughdiha," bân tandhâna benci dâ' ka dhunnya, èngghi ka'dinto, napa? Ta' ngaollè daripada dhunnya ka'dinto kecuali secokoppa. Artèna lako ta' berlebihan, nompo' dhunnya tok sampè' terro dhâddhi orèng palèng soghi, ta' nètès sakalè, ta' sodako sakalè. Nah, nèka. Nah, nèka. Pon, saterrossa dhâbuna Ghustè Kanjeng Nabi, "Kullun nas," utawi sakabèhanè manungsa. "Kullun nasi," utawi sakabèhanè manungsa iku yaghdu, budhalan isu'. Sapa kullun nas? "Faba'i'un," mongko utawi kullun nas iku wong kang adol, "nafsahu," ing awak dhèwènè kullun nas. "Famu'tiquha," mongko utawi kullun nas iku ana kalane wong kang merdhekaaken utawa kang bebasaken ing nafsu, ing nafas. "Au mubiqatuha," utawa utawi kullun nas iku wong kang ngrusak nafsahu. Iku wong kang ngrusak nafsahu. Dhâddhi, sadhâjâna manossa, sadhâjâna manossa ka'dinto ampon pastè pon bhâkal ajhâlân kassa, ajhâlân kassa, mempunyai aktivitas, ghi. Mastè pon mempunyai aktivitas nèka, ngurusin urusna parkarana. "Mutasarrifan fi a'radihi." Nah, ngelaksana'aghi tojjhu'na. Mastè andi' tojjhuwân manossa nèka. Nah, nèka tergantung tojjhuwân ka kamma. Tojjhuwân dâ' sowarghâ, napa dâ' naraka. Maka, "Faba'i'un nafsahu," maka orèng sè kamma abâ'na ka'dinto èjhâlânnaghi kaangghuy napa? Kaangghuy kepentinganna abâ' ka'dinto. Orèng ka'dinto ajhuwâl abâ', artèna ajhâlân usaha, ghi. Nah, nèka "famu'tiquha," maka orèng ka'dinto bâdâ kalana ajhâlân nèka, berusaha nèka, ngalakonè napa bhâi, nèka bâdâ kalana orèng ka'dinto nyalamettaghi dâ' ka abâ'na. Bâdâ kalana nyalamettaghi dâ' ka abâ'na, bâdâ kalana nyalaka'aghi dâ' ka abâ'na. Lah, mon orèng ka'dinto usahana nèka, amaliyana nèka nyalamettaghi daripada sèksana Allah, èngghi ka'dinto orèng ka'dinto selalu ngalakonè ketaatan. Ahli ngajhi, ahli berjamaah, ibadah cakang, ahli entar hol, dâ' tatangghâ saè, dâ' manossa saè, hak-hak Allah èkalako kabbhi, larang-larangan Allah èjhâuwân. Nah, berarti orèng ka'dinto adalah orèng sè nyalamettaghi dâ' ka abâ'na, sè merdhika'aghi dâ' ka abâ'na. Akhèr orèng ka'dinto èpamaso' dâ' ka sowarghâna Allah Subhanahu wa Ta'ala. Otabâ orèng ka'dinto amaliyana ka'dinto justru menjerumuskan dâ' ka abâ'na, bahaya'aghi dâ' ka abâ'na, nyalaka'aghi dâ' ka abâ'na. Usahana ternyata amaliyana èangghuy ngalakonè dhusa, maksiat dâ' ka Allah, kalakowan adu domba, kalakowan mafitnah, kalakowan nyakè'aghi atèna orèng Islam. Ta' toman ngajhi, ta' toman berjamaah, ta' toman entar hol, maksiat tok. Nah, nèka berarti orèng ka'dinto apa sè èlakonè nèka nyalaka'aghi dâ' ka abâ'na dhibi'. Ka'dinto sè nyabâbbhâghi orèng ka'dinto maso' dâ' ka narakana Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, hadis ka'dinto èriwayataghi dènèng Imam Muslim, bâdâ neng kitab Sahih Muslim. Nah, maka dâri ka'dinto, torè, kaulâ sapanjhennengngan sopajâ dhâddhi orèng sè salamet, sè bahagia bâdâ dhunnya ngantos dâ' ka alam akhèrat, torè èamallaghi dhâbuna Kanjeng Nabi ka'dinto. Cè' man-èman maksod aku, Pak. Belajar dâri sakonè' ghâllu. Buktèyaghi dhâbuna Kanjeng Nabi. Tamba, tamba, ta' kèra ta' tamba. Tamba pastè. Ayo pasabbhâr. Pasabbhâr ngadhebbhân ibadah nèka, ngalakonè ibadah pasabbhâr. Nyauwân dâ' ka maksiat, ayo pasabbhâr. Ollè bâlâ, ayo pasabbhâr. Ollè bâdâ halangan rintangan apa, ayo pasabbhâr. Sopajâ kaulâ sapanjhennengngan ka'dinto bisa ollè ridho bân rahmat dâri ngarsana Allah Subhanahu wa Ta'ala, sehingga kaulâ sapanjhennengngan ka'dinto aku paddhâng bâdâ neng akhèrat ka'dinto. Nah, terros torè Al-Qur'an ka'dinto èamallaghi, èbâca, Pak, èbâca bân èhormatè, èta'zim. Sopajâ kaulâ sapanjhennengngan ta' kennèng bâlât dâri Al-Qur'an ka'dinto, sopajâ Qur'an ka'dinto nyafa'atè dâ' kaulâ sapanjhennengngan, sopajâ Qur'an ka'dinto nyalamettaghi kaulâ sapanjhennengngan bisa maso' dâ' ka sowarghâna Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mator moghâ kaulâ sapanjhennengngan barokana pangajiân ka'dinto, barokana para ghuru, barokana para ulama, barokana para bâli, terutama barokana syafaat Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kaulâ sapanjhennengngan èdhâddhiyâghi orèng sè salamet, orèng sè bhâjjhrâ bâdâ dhunnya ngantos dâ' ka alam akhèrat. Amin ya rabbal alamin. Al-Fatihah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين.